Mari, ya. Weh, legend dari Pasa Batusangka. Eh, lah sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sanak sadonyo, basuo baliak jo Asep Ayari. Lah lamo indak, lamonyo, bah. Pai baburu sanak. Nah, iyo. Tambah Asep Ayari sakik. Jadi, baburu tapaso dihentian untuk beberapa waktu patang. Tapi kini lah mulai dalam proses penyembuhan. Ini kito pai baburu sero di Situmbuak. Kalau kini ko Asep Ayari partamo mancaliak marenten legaran raso alek. Nah, jan lupo klik like, subscribe, samo aktifkan lonceng notifikasinyo sanak untuk mendapatkan video-video terbaru dari Asep Ayari. Mari kito caliak. Oke sanak, kini Asep Ayari lah sampai di lokasi. Kalau dicaliak-caliak sanak, bagadang tampek marenten sanak. Lah banyak mamak-mamak kito, sanak-sanak kito hadir di acara alek Situmbuak ko sanak. Sabanta lai caliak mamak kito ko marenten. Ko dari tim Saloki sanak. Ko jauah kayak dari tenda sanak, sanak ko yang pamuka. Keren-keren sanak. Jadi salamo Asep Ayari sakik sanak, banyak taranak-taranak yang gagah-gagah di sini. Ko ado marenten cilik. Dari ma, Diak? Dari Batusangka. Weh, Batusangka. Tim a ko? Tim S35. S35. Oh, Dusun Tuo tu basa. Nah, ko Mak Dam yang legend dari Pasa Batusangka. Eh, lah sudah. Kapado kawan-kawan, tamu-tamu, ka ado yang ka ilang HP, HP Nokia. Kalau ado kawan-kawan yang ka ilang HP, tolong japuik ka panitia. HP Nokia, kalau ado yang punyo katinggalan, tolong dijapuik kamari. Tolong kami aja samo itu. Tolong kami. Bukalah, bukalah. Tinggi.